Ko Tangaroa ko au, ko Papa ko au, ko Rangi ko au. He paki moana, he paki whenua, he paki rangi, tātou nei hoki he kotahi. Homai te pakipaki, he paki tangi a Māui! Tēnei au, ko Māui Hopara, ko Māui Tupua, ko Māui nāna i hī ake tika nui. Pohewatia kei te kauhoe koe. E hia hāora te roa i roto i te āwhā hei whakaora i tō whānau. Kua herea tō tamaiti ki tō tuarā, ki te pai pēpi, ki te huna haere koe i ngā waka taua. Wetiweti ana. Koia te mahi a tētahi wahine toa. Nāna tēnei hei tiki. Āe rānei ka tae ia ki uta. Ko Kahe te tamāhine o tētahi rangatira. Tērā e pōhēhētia he uri ia nō Tangaroa. He tere ake ia i ngā tāne i roto i te wai. Ka whakataetae ia ki a rātou i tana kāinga ki te motu o Kāpiti. Kāore i tū atu i a ia. He wahine mārō hoki te hanga. E ono pūtu te tāroaroa. He tino māia. He matau ki te noho roa ki raro i te wai. Kāore he ngongohā, he huirapa rānei i aua wā, nē? I tētahi ata, ka ohorere a Patetere. Ka haere ia ki a Kahe me te kī, Kātahi te moepapa kino ko tērā! Kei te haramai tētahi taua. Haere atu, kei patua koe! Hika! Te whakaaro o Kahe. Taria te wā e mōhio ai tāua āe rānei e tika ana ō kōrero, tana whakahoki atu. Otirā, ka taka ngā pō, ka kite a Patetere i ētahi āhua E pōteretere ana i runga i te kahu o te wai, i raro i te atarau. He waka taua! E rere mai ana ki te motu nei! Ka oma atu ia ki a Kahe. Whakarere atu! Ā te ata ka tau mai! Haere! Haere! Kei te whenua nui te pāpā o Kahe. rātou ko ngā toa o te pā. Māna rātou e whakamōhio atu. Engari, e kore e taea te haere mā runga waka kei kitea ia. Me kauhoe kē rāua ko tana tamāhine. Kāore ia i hiahia kia kāhakina a Rīpeka i te ope taua. Me tere tonu a ia. Ka pāngia Kahe ki te hinu tohorā e te tohunga hei ārai atu i te mātau. Kātahi ka karanga ia kia Tāwhirimātea rawa ko Tangaroa ki te ārahi i a Kahe ki uta. Ka takaia a Rīpeka ki te whāriki raupō, ka utaina ki runga i tōna tuarā. E pupuhi ana te hou, he kaha hoki te au o te moana. Kāore e kore ka toi a Kahe ki wāhi kē. E hia hāora ia e kauhoe ana i te pō. E wepu ana te hau i tōna kanohi. E āia ana ia ki muri e ngā ngaru o te moana. E mamae ana ōna waewae me ōna ringaringa. Me whakatā ia. Ka māunu a Kahe ki runga i tōna puku. Ka waiata ia ki a Rīpeka. E tangi ana i te matao ki runga i tōna tuara. Ka tae, ka tae, tae tāua, ka tae, ka tae, ka tae tāua. Ka hōkaikai tonu ngā waewae. Tangaroa! Awhina mai! Whakarongo. Kua tae? Ai! Ka rongo ia i ngā ngaru e papaki ana ki uta. Kāore e tino roa. Kua pau te hau o Kai. Ka tika hoki. Heoi, kua tae. Me whakamōhio atu a Kai i tōna whānau. Kei te takiwā o te 10 kiromita te roa o te kauhoe a Kahe. Ko ia hoki tētahi o ngā wahine i haene i te Tiriti o Waitangi. Pono. I tēnei rā, ko Kahe te rau o te rangi te ingoa o taua wai. Kātahi rā te wahine toa ko tērā, nē. Autaia. Me pēnei. Tahi, rua, toru. Tahi, rua, toru.